Ndi nthawi ya nkhani kuchoka kuno ku MBC ndipo masana ano muli ndine Arthur Chokoto. Poyamba nayi mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha okhulupirira Mulungu kuti azipempherera dziko lino ndi utsogoleri wake. Luso la makono alili ndi kuthekera kuthandiza dziko lino kukwaniritsa masomphenya a Malawi 2063. Unduna wa zachitetezo cha dziko wati uyesetsa kuti lamulo latsopano lothandiza kuchepetsa chiwerengero cha kaidi mndende alivomereze ku nyumba ya malamulo. Tiyambe ndi nkhani yoti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha okhulupirira Mulungu kuti apempherere dziko lino ndi atsogoleri ake pomwe akutsogolera dziko lino. Dr. Usi anena izi pokhazikitsa ntchito yolalikira m'madera osiyanasiyana pa mpingo wa Zomba Central Seventh Day. Iwo apemphanso kuti achilimike kulalikira uthenga wa chipulumutso kwa anthu ochuluka. Zambiri mulipotiri. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino pamodzi ndi mayi a kunyumba kwawo Madamu Ella Usi anafika pa mpingo wa Zomba Central Seventh Day Church pamwambo okhazikitsa ntchito yolalikira uthenga kwa anthu osiyanasiyana ya chaka chino cha 2025. DC wa boma la Zomba Mayi Rengard Chavula, mkulu wa konsolo ya mzinda wa Zomba Archangel Bikoko komanso akuluakulu osiyanasiyana a mpingo wa Seventh Day ndiwo analandira Dr. Usi pomwe amafika pamalowa. Kenaka mwambowu unayamba. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu anawerenga mawu ochokera m'Baibulo kuchoka m'buku la Mateyu 28 verse 18 mpaka 20 pamene Yesu Khristu amawuza ophunzira ake kuti apite akalalikire uthenga ku dziko lonse lapansi. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu mawu ake walangiza atsogoleri komanso anthu otsatira mpingo wa Seventh Day Adventist kuti akhale ndi machawi popitiriza ntchito yolalikira uthenga wabwino kwa anthu osiyanasiyana pa dziko lapansi. Dr. Usi anati mpingo ndofunika kuti uzipemphereranso atsogoleri a dziko lino komanso dziko lino, pomwe anati pali anthu ena amene amasangalala ngati zinthu sizikuyenda m'dziko muno. Pali zonama zimene zikuchitika m'dziko muno, kunamizira azibusa, kunamizira mayatolika, kunamizira anthu amene akugwira ntchito. My point is, eyes on the ball. Musasiye ntchito ya Mulungu chifukwa choti anthu ena akukamba zofuna zawo za inuyo. Akalankhula china chilichonse choyipa cha inu chopweteka, muzikhululuka mopwetekesa mtima. Mumakhululuka kupwetekesa mtima? Kukhululuka kupwetekesa mtima kuti ena akamva kuti mwakhululuka azipsa mtima. Ndipo imwe analikira pa dzikoli Evangelist Ernest Kaonga anapempha mamembala a mpingowu kuti alalikire komanso agwiritse ntchito ndalama ndi zinthu zosiyanasiyana kufikira anthu ochuluka m'Malawi muno. Ntchitoyi mukayiona m'Baibulo muja mawu osiriza amene Yesu anawayankhula akupita akusazikana ndi ophunzira ake anali kuti pitani dziko lonse. So ntchito imene ja ophunzira anamwalira, ophunzira lero ndifeyo. So kunali kukumbusana ndikuonesa kuti ntchito ndi yayikulu chifukwa mwaona mpaka na mtsogoleri wa dziko Vice President anayitanidwa kuti azakhale nawo chifukwa ndi member wathu. So anali ngati abwera kuchaya kwawo. Ndipo mawu ake President wa Eastern Malawi Conference ya mpingo wa Seventh Day Adventist Pastor Sandy Lubani anati kukhazikitsa kwa ntchitoyi yomwe cholinga chake ndi kupeza ndalama zothandiza kudzagwiritsa ntchito polalikira kwa anthu osiyanasiyana mwezi wa Septemba chaka chino ndiyofunika. Iwo anathokozanso wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino chifukwa chofika pamwambowu. Kubwera kwa Vice President itu ndikofunikira pawiri. Poyamba a Vice President ndi chiwalo cha mpingo wa Seventh Day Adventist. Kubwera kwawo kwasonyeza kunena kuti iwowo ndi mkristu wodzipereka ndi wodzikhuthula ngati chiwalo cha mpingo. Zimenezo ndizofunikira kwambiri chifukwa ationetsera tonse kuti ngati mtsogoleri wamkulu amene chiwalo cha mpingo kudzakhala apa nkuyikaponso chuma chake kuti ntchito ipite patsogolo ndi chitsanzo chabwino kwambiri mbali yoyamba. Mbali yachiwiri ndiko wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko apereka chitsanzo chabwino chifukwa iwo ali ngati kalata wowerengedwa ndi wonse. Dr. Usi apereka ndalama yokwana 2 million kwacha yothandiza pokwaniritsa zolinga zolalikira anthu osiyanasiyana pa mpingowu. Blessings Kanache, MBC, Zomba.
nduna yona za maphunziro a sukulu za primary ndi sekondari amadalitso Gambau awirima apempha ophunzira mdziko muno kuti agwiritse bwino ntchito luso la makono lopezera uthenga artificial intelligence AI mchingerezi zomwe ati zili ndi kuthekera kothandizira kukwaniritsa masomphenya a dziko lino a Malawi 2063 mwamsanga. Awirima anena izi ku sekondari ya Katoto mu mzinda wa Mzuzu